Mae yna 5 mlynedd bellach ers I fi symud I fyw I Pobl Cwm ac odw, wy'n gallu gweud fod bywyd yng Nghwm Gwendraeth fel bywyd yng Nghwm Derry a'r Brydiau. O beth yw barn gweddill pobl Cwm Derry neu Pobl Cwm go iawn am y gyfres? Siarad iaith cwm mewn ffordd ond mae lot o northerners yn y mewn oes. Os cweith gymaint o ogleddwyr ym Pobl Cwm ag sydd yng Nghwm Derry? Na, sa'n meddwl ni. Mae rai, oes. A rai tridi fyd. Mae rai fi wed. Fi moyn gweld Mark yn o gytre yna. Fi moyn gweld reaction I fam a'i war a nhw gyd. A ni'n hoffi Mark. Ni'n hoffi Mark. A'i dad. Duff. Duff. Dic Deryn. A fi'n cofio nôl y dechrau fyd pan oedd Bella ar yna. Mae rai ni gofio Denzil achos fi'n byw ar ei fwysau. Llawer dydd bydde golygfeydd tu fewn a tu fas yn cael ei ffilmio fan hyn ym Pobl Cwm hefyd, rhai yn y tai hyn. Ond fel lliw a llun a golwg y tai hyn, mae nifer o bethau wedi newid yng Nghwm Derry erbyn heddi. Fi'n cofio o'n nhw dongos lein dillad. Oedd gŵr yn ffrind yn poeni ddidau wi lein dillad hi oedd e. So oedd e'n amlwg yn dod o'r cwm. O'n i'n gweithio fel ambulance tumble fe, o'n i'n cael galwad lan achos bod ni'n Gymraeg y fe. So o'n i'n cael dynod off o'n i o'r gwaith e. Mae chi mynd ych un o sir y gyfres. Yr argraff fwyaf sydd y fi yw gweld mercher ifanc yn y cast. Fe ni'n gweld gymaint o golir ar pobl ifanc lleol yn yr ardal nawr. Sa'n credu bod Cheryl sy'n mynd mas dy bob bachgen yn So na'n digwydd yn Pobl Cwm? Sa'n credu bod na'n digwydd yn Pobl Cwm.